Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Ҡалабыҙҙа башҡорт ихаталар проектына ярашлы күп ҡатлы йорттар яны биләмәләрен төҙөкләндереү дауам итә. Ошо көндәрҙә Ленин урамындағы ихатала балалар һәм спорт майҙансығы сафҡа инде. Был объекттың башҡаларҙан нимәһе менән айырылыуын беҙҙең ижади төркөм асыҡланы. Был объект бынан бер аҙна элек кенә ҡулланыуға тапшырылған. Уның башҡаларҙан айырмаһы шунда. Балалар майҙансығы тотошлай япма менән көпләнгән. Әүһәләктәр, тауҙар, каруселдәр хәүефһеҙлек талаптарын үтәп урынлаштырылған. Бөтә архитектур формалар үҙебеҙҙең республикала етештерелгән. Үҙ эсенә 8 метр квадрат метр биләмәне алған балалар ялы урыны ҡалала иң ҙур майҙансыҡтарҙың береһе. Төҙөлөш эштәре бер нисә этапта атҡарылған. Башта йәйелеүләр хәүефһеҙлеген ҡайғыртып тротуарҙар рәтләнгән, артабан автомобилдәр йөрөгән юл, туҡталма һәм балалар спорт майҙансығы төҙөкләндерелгән. Спорт менән шөғөлләнеү, уйындар уйнау уңайы булһын өсөн төрлө билдәләр яһалған, ҡапҡалар һәм баскетбол сыттары урынлаштырылған. Ҡоймаларҙың сертификаттары бар һәм улар бөтә талаптарға яуап бирә. Вандалардан һаҡланыу саралары ла күрелгән. Бынан тыш воркаут өсөн ҡорамалар да урынлаштырылған. Перед приемкой глава города Каримович Авзалов приезжал в данный квартал, общался с Майҙансыҡты файҙаланыуға тапшырыр алдынан ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов кварталға килеп, бында йәшәүселәр менән аралашты. Кешеләр бәләкәстәр балалар майҙансығында уйнаһа, өлкәнерәктәр өсөн дә спорт элементтары өҫтәү кәрәклеген үтенде. Башлыҡ халыҡ фекеренә ҡолаҡ һалып, был тәңгәлгә үҙгәрештәр индерҙе. Шулай итеп, 35 квадрат метрҙа турниктар барлыҡҡа килде. Йәйәүлеләр өсөн тротуар проектына ла үҙгәрештәр индерелгән. Әлеге ваҡытта бында етешһеҙлектәр бөтөрөлгән. Һәр күп ҡатлы йортҡа илтеүсе юл һәм тротуарҙар бар. Улар барыһы ла төп урамдарға һәм социаль объекттарға илткән юлдарға барып тоташа. Был ихатала электән туҡталма мәсьәләһе киҫкен тора ине. Шуға күрә бында өҫтәмә 30 парковка урыны барлыҡҡа килгән. Толщина покрытия под автодорогу составила 9 сантиметров. Автомобиль юлын төҙөкләндереүгә айырым иғтибар бүлдек. Асфальты 90 мм ҡалынлыҡта итеп 2 ҡатлам итеп түшәнек. Беренсе ҡатламы 50 мм булһа, икенсеһе 40 мм тәшкил итә. Тигеҙ япма хасил булғас, уның составына өлөшөн алып, Башкиров лабораторияты лабораторияны анализға ебәрҙек. Уларҙан асфальт талаптара тура килгән тигән һығымта алдыҡ. Ихатаға ҡараған йорттарҙа йәшәүселәр бындай үҙгәрештәрҙе күптән көттө. Уның сафҡа инеүенә айырыуса бала-сағалар ҡыуана. Сибайҙа быйыл башҡорт ихаталары проектына ярашлы 4 биләмә төҙөкләндерелә. Шуларҙың 2-һе сафҡа ингән дә инде. Тағы 2-һендә эштәр ахырына яҡынлаша. Улар ошо арала ҡулланыуға тапшырыласаҡ. Дөйөм алғанда республикала быйыл 140 ихата яңыртылған. 2024 йылға ҡәҙәр 2000-дән ашыу биләмәләр төҙөкләндереләсәк. Дилбәр Султангилдина, Фәруәз Рафиҡов, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының предприятие ойошма учреждениялары коллективтары сираттағы йәшел Башҡортостан акцияһына дәррәү ҡушылды. Күмәкләп ағас ултыртыу өсөн хатта тәбиғәт тә хупланы. Яйлап ҡына ямғыр ҡойоп торҙо. Был юлы ҡаланың үҙәк урамдарының береһе булған Чайковский урамына эре ағастар 60 төп шыршы ултыртылды. Һәр ваҡыттағаса ҡала хакимиәте хеҙмәткәрҙәре, ҡала советы депутаттары, бюджет ойошмалары вәкилдәре айырыуса тырышлыҡ күрһәтте. Көнө бер аҙ йонсо булыуға ҡарамаҫтан, һәр кемдең кәйефе күтәренке булып, дәртләнеп эшләне. Яңы барлыҡҡа килгән шыршы аллеяһын Ирәндек буй тип атанылар. Сөнки тәп ошо урынданы Ирәндек итәге ап-асыҡ күренә. Бүгін қалабыда бик матур акция, Йәшел Башҡортостан дигән акцияла ҡатнашабыҙ. Беҙ коллектив мындай акцияларға гел ҡыуанып сығабыҙ. Сөнки ошондай йәшел ағастар ултыртып, беҙҙең ҡалабыҙҙы йәшелләндереү, ул беҙҙең ҡалабыҙ өсөн киләсәк. Һәм беҙҙең киләсәк быуыныбыҙ ошондай ағастар ултыртып ҡалабыҙға матурлаһа, беҙҙең киләсәгебеҙ ныҡлы тип ышанабыҙ. Эре ылыҫлы ағастарҙың ергә ергеп китеүен белгестәр көтөп барыу менән бер рәттән уларҙы бағасаҡ та. Урам биҙәгенә әүерелгән аллеяны вандалдан һаҡлауы, мал-тыуарҙы уға яҡын ебәрмә бурыс. Әйткәндә, Йәшел Башҡортостан акцияһы бөгөн тамамлана. Фәруәз Рафиҡов, Гөлдар Ҡаҙаева, Илдус Турин, Любовь Карпова, Яңылыҡтар өсөн. Ошо көндәрҙә Санкт-Петербург ҡалаһынан Сибайға тест аппараты ҡайтарылды. Был ҡорамалды һатып алыуға ҡаланың инвалидтар ойошма һәм Меридиан ирекмәндәр хәрәкәт әүҙемселәре тос өлөш индергәне. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта.
Тез аппараты, ягъни транскраниаль электростимуляция аппараты ярдәмендә кешенең мейеһенә яй гына итеп импульслы ток ебәрелә. Дәвалану барышында башка электродтар беркетелә һәм көсһез генә итеп ток куела. Уның ярдәмендә баш мейеһендә биоэлектрик әүдемлек үзгәрә. Аппаратты төрле вакытта кулланырга мөмкин. Наркотик көсергәнеште сизүдән башлап, йөрәктең ишемия авыруына дусар булучылар да ошо тест ярдәмендә дәвалана. Родители ждали этого момента. Ата-әсәләр менән был көндө түҙемһеҙләнеп көттө. Ғәрип бала менән меңәр саҡрымдар үтеп, дауаланыуға йөрөү еңелдән түгел. Шуға бергәләп кәңәшләштек тә, нисек булһа ла үҙебеҙгә һатып алырға кәрәк дигән һығымтаға килдек. Карап торуга ябай гына күренгән медицина ҡоролмаһының хаҡы арзан түгел, 200 мең һум тирәһе. Санкт-Петербург үҙәге аппаратты һатып алыусы Сибай инвалидтар ойошмаһы етәкселеген ирекмәндәрҙе 50% ташлама яһап ҡыуандырған. Меридиан 28 хәрәкәт әүҙемселәре кәрәкле сумманы йыйырға ярҙам иткән. Конкретно здесь в Сибае оно представлено нами четверыми. Дмитрий Корчагин, Людмила Корчагина, собственно. Был изге эшкә беҙ йәй көнө үк дүртәүләп, мин, ирем Дмитрий, Уралия Пономарева, Татьяна Садукова тотондоҡ. Сәләмәтлек мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙы, әсәйҙәрҙе быға ҡәҙәр Ҡырым, Севастопольгә ҡәҙәр алып йөрөп, ошо аппарат ярҙамында дауалауын күреп әсендек. Бер яҡтан юл, икенсе яҡтан процедуралар бик түләүле, сығымдар күп талап ителә. Әле ҡыуанып ултырабыҙ. Аппарат килеп етте, әсәйҙәр балаларын теләгән ваҡытта алып килеп, дауалап алып ҡайта ала. Аппаратты һатып алыуға аҡса йыйыу 5 августа башланһа, 15 сентябргә кәрәкле сумма йыйылып та бөтә. Үрҙә әйтеүебеҙсә, был аппарат физик мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙы дауалау өсөн кәрәк. Әлеге көндә Сибайҙа 287 инвалид, 300-дән ашыу сәләмәтлек мөмкинлеге сикләнгән бала йәшәй. Тест терапияһы алыу өсөн ата-әсәләр икенсе ҡалаларға йөрөп, һәр процедура өсөн 1 мең һум аҡса түләргә мәжбүр булған. Күмәк көс менән был проблема ыңғай хәл ителеүе ҡыуаныслы. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Илдус Сурин, Любовь Карпова, Яңылыҡтар өсөн. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәреүәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, Бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!